Oke guys, selamat pagi, selamat subuh ya. Karena gua nge-tag video ini lu tahu nggak jam berapa? Jam 3:56. Gua nggak bisa tidur, gua kena insomnia udah beberapa hari ini. Aduh, makanya air minum nih. Makanya tiap saat gua harus minum air Aqua, wis. Gua nggak di-endorse air Aqua ya. Oke, dan gue juga sebenarnya di sini hadir untuk lebih cepat karena gimana ya? Gue sebenarnya jujur udah lama nggak menyapa kalian ya. Lu tahu sendiri gitu. Gue berapa hari mungkin sekitar 10 harian ya. Gue nggak terlalu aktif di media sosial gue, baik itu di Instagram, baik itu di apapun itu di YouTube paling utama gitu kan. Jadi gue kayak, udah ini adalah penebusan dosa gue kepada kalian ya. Jadi di bulan Agustus ini sampai seterusnya gue bakalan menemani kalian ya di setiap, dan gue bakalan update terus ke kalian ya. Jadi pastikan kalian support gue, tekan tombol subscribe-nya karena ya gue juga mau nyampain ke kalian, gue ngadain giveaway menuju 25.000 subscriber, hadiahnya 2 juta rupiah untuk 2 orang pemenang. Jadi masing-masing lu pada tuh bakalan dapetin 1 juta rupiah. Syaratnya gampang banget, tinggal subscribe, like, dan tinggalkan komentar kalian di setiap video gue yang rilis ya. Dan follow Instagram gue di linknya di link deskripsi. Dan semua media sosial gue ada di link deskripsi. Oke? Apalagi ya yang gue mau sampaikan. Oke, jadi gitu ya. Jadi gue mau sampaikan itu titik terangnya itu ya. Titik terangnya itu. Jadi gue bakalan menemani kalian ya. Gue bakalan menemani kalian lagi. Dan semoga kalian happy, semoga kalian enjoy, apalagi di tanggal 1 ini ya. Mungkin ada bahasa yang bilang, saya tuh halau buat bulan Juli ya kan, gitu kan. Karena di bulan Juli itu sebenarnya banyak banget kenang-kenangan gitu, apalagi kenangan mantan. Wis, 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 wis. Udah guys, udah. Namanya mantan tuh udah masa lalu, jadi nggak usah diinget-inget lagi ya. Jadi kalau kalian lagi menjalani hubungan dengan orang yang baru, fokus dengan orang baru itu, kalian hanya bisa menjadikan masa lalu kalian dengan belajar terus, dengan belajar. Oh ternyata sikapnya seperti ini, oh dinginnya seperti ini, oh ternyata karakteristiknya seperti ini. Dan paling penting jangan sampai lu mau dibego-begoin sama pasangan lu, apalagi lu dimanfaatin doang. Udah skip aja. Oke? Lu meskipun lu cewek gitu kan atau lu cowok, jadi lu harus benar-benar mengedepankan sifat rasionalisme kalian ya. Jadi kalau emang lu nggak udah masuk di akal, udah nggak masuk di hati juga gitu, udah skip aja, nggak usah direspon, mending lu blok atau apalah segala macam. Kok jadi konten curhat ya, konten asmara ya, ada pegerangan ya. Oke. Aduh, bingung gue mau bahas apa. Tapi gue sebenarnya udah nyiapin materi gue di pagi ini. Gue udah ada 2 materi ya. Kita bakalan bahas habis di video ini. Tapi pada intinya ini adalah permintaan maaf gue di video kali ini, bahwa gue bakalan kedepannya bakalan fokus, bakalan konsisten lagi untuk menemani kalian, baik itu media gue menggunakan HP gue, HP Android gue gitu kan. Oh ya, sedikit catatan, kenapa gue suka pakai HP Android? Itu karena ada aplikasi mood ya. Terserah di luar sana yang mengatakan bilang, ya nanti lu ini segala macam bang, nanti lu diretas apa, terserah. It's okay, gue karena jujur di situ nggak ada hal yang pribadi, di situ buat fokus konten doang ya, buat fokus juga untuk di media sosial gua segala macam, udah simpelnya gitu, dan nggak ada yang aneh-aneh dan neko-neko juga gitu ya. Dan dibandingkan gua kan dulu pemain user iPhone ya gitu kan, cuman semua apa-apa itu iPhone, Apple aja pokoknya gitu kan, baik handphone, baik iPad gua, baik MacBook, AirPods, watch gua, itu semua ya, semua. Tapi nggak tahu kenapa semenjak gua ketemu namanya mood ya, ada WA mood, Instagram mood gitu, gua tuh kasihkan gitu, makanya gua ya udah pakai Android aja ya kan. Habis itu gua kan ada 2 nih. Jadi kalau kalian udah melihat beberapa hari belakangan ini ya, gue udah menggunakan
dua, yaitu handphone. Jadi ada tampilan handphone dan juga ada tampilan laptop. Jadi nanti tinggal gue gantiin kalau misalkan tampilannya mendukung laptop, nggak disupport oleh handphone, berarti gue tampilannya menggunakan laptop. Tapi kalau misalkan gue kontennya disupport oleh handphone, ya udah gue menggunakan handphone aja. Karena kalau handphone tuh lebih enak sih sebenarnya, karena bisa di zoom in dan bisa di zoom out. Jadi lebih enak aja gitu di gua. Atau mungkin gue juga belum terlalu familiar gitu menggunakan laptop gitu kan. Sedangkan teman-teman YouTuber gua ya udah pada banyak banget menggunakan, sudah beralih ke lini laptop gitu. Tapi gua ya udah, karena kan masing-masing harus mengupgrade sih ya, harus mengikuti perkembangan zaman gitu ya. Gitu, makanya gue juga mencoba hal itu. Banyak banget teman-teman YouTuber gue, banyak banget, karena kita kan satu komunitas gitu ya. Seperti itu ya guys ya. Terus apalagi ya, oke, untuk informasi kripto ya, untuk informasi kripto gue juga bakalan bahas setelah habis video ini, karena banyak banget hal yang menarik di bulan Agustus ini ya. Di bulan Agustus ini tuh udah masuk kuartal ketiga ya, kuartal ketiga. Jadi kuartal pertama Januari, Februari, Maret, kuartal kedua, Maret, April, Mei, Juni ya. Jadi masuk kuartal ketiga tuh di bulan Juli, Agustus, September. Nah, gitu. Jadi ini udah pertengahan kuartal ketiga ya, di bulan Agustus. Dan gue menemukan beberapa fakta yang sangat-sangat menarik, dan di sini juga ini kan lagi ini banget ya, hawa-hawa mau naik gitu, hawa-hawanya, tapi ya hawa-hawanya deh, oke? Dan gue juga belum mengulik jauh lebih dalam bagaimana potensial, karena gue juga belum membuka semua akun-akun wallet gue ya. Dan exchange gue belum ngulik-ngulik apa sih sebenarnya berita, bukan berita ya, apa sih sebenarnya potensi dari chartnya gitu kan, gitu. Tapi pada intinya untuk fundamentalnya sepertinya sangat-sangat menarik ya. Dan ya, kalian udah penasaran sih pasti ini. Ya udah, gue bakal bahas di video gue selanjutnya habis ini. Pada intinya di sini gue mau tekankan ke kalian, gue sudah mau berusaha untuk konsisten untuk menemani kalian lagi ya dari bulan Agustus ini dan seterusnya. Yang kalau kalian ngulik-ngulik video gue setiap hari itu bisa bikin sampai 7 video, 8 video, ada juga 5, ada 4, 3 gitu kan. Minimal satu ya, minimal satu gitu kan. Tapi gue kembali throwback bahasa Inggris gue. Ya, kalau kita mengulik-ngulik masa lalu kayak, oh ternyata gue semangat banget ya dulu gitu kan. Karena memang jujur guys, gue tuh sekarang lagi kemarin-kemarin di bulan Juli itu bener-bener fokus untuk bikin store offline. Jadi gue tuh ada store offline gue jadi sekarang gitu kan. Store apa ya? Gue ngembangin usaha baru gitu kan. Ada 2 ya, ada 3. Ngembangin usaha baru, terus udah bagus lah rukonya, udah sekarang lagi finishing gitu kan, kayak gitu-gitu. Jadi gue sibuk mantau bla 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 gitu. Aduh, sibuk guys, sibuk gitu kan. Jadi terus sekarang bulan Agustus ini udah kelar, ya udah akhirnya gue mencoba, gue fokus di dunia per YouTubean lagi untuk menyapa teman-teman sekalian. Saya tuh halo dan ngasih informasi, ngasih tips-tips, dan jujur di sini bakalan ada mengandung bawang. Enggak. Jadi di video gue di bulan Agustus ini sampai ke depannya lagi gue bakalan melebarkan sayap ya. Melebarkan sayap tuh maksudnya membahas beberapa lini yang lain di luar daripada kriptoan. Yang paling penting adalah pasti kalian bakalan dapetin informasi bagaimana dapat cuan itu ya. Pastinya itu ya. Itu sih. Oke. Tapi nanti kalian lihat, nikmati sendiri aja konten-konten gue yang terbaru gitu. Oke, gitu aja pembahasan kita kali ini dan bacotan pagi gue ya. Karena subuh-subuh ini kita udah mau persiapan sholat subuh ya. Oke, gitu aja pembahasan kita kali ini, dan semoga kalian tetap terhibur ya. Dan semoga kalian tetap setia untuk pantengin channel YouTube terkoplak-koplak ini ya, terbacot-bacot ini, oke? Gitu, karena jujur ya, gue sayang banget sama kalian, dan lu juga sayang kan sama gue. Jujur ya, karena gue jarang dapetin bahasa-bahasa seperti itu guys ya. Jadi gue butuh. Jadi kalau kalian, bang, ana uhibbuka fillah, wih astagfirullahaladzim, ya Allah, bang, I love you.
Jangan. Ingat ya guys, gue bukan homo, gue tetap normal pada umumnya, cuman ya gimana? Udah gitu aja. Bacot gue. Udah melenceng ini. Udah ya, thank you banget udah support gue, dan pastikan sebelum kalian close video ini tekan tombol subscribe dan nyalakan notifikasinya. Gue tahu di pikiran kalian, apaan sih nih orang? Ya gue tahu, gue gak tahu juga diri gue tuh kenapa kayak gini ya. Ya udahlah ya. Terima aja lah ya kan. Dah, titip salam sama keluarga kalian dan dapat salam dari gue, Akai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.